အဲ့ဒါနှုတ်ဆက်သပြီလားအဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ပဋ္ဌာန်းညဏ်ကြီးကတံပယုတ်ဒဝေပယုတ်ဒပြီးသွားတယ်နော်ဘာကြံလဲဆိုတော့နတ္ထိနဲ့ဝိကတာဘာလို့ဟင်အဲနတ္ထိနဲ့ဝိကတာလေဘုန်းကြီးတို့ပြီးအောင်သွားလိုက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့နတ္တိနဝကိတာဆိုတော့အနန္တရရရင် तू ကပြီးပြီးသားပါဟုတ်လားအဲ့ဒါရလို့ရင်ဘုန်းကြီးတို့ကုသိုလ်ပြတစ်ခေါက်ဆိုမယ်ဘာလဲတော့ကုသိုလ်ပြအစအဆုံးမပြီးပါဘူးလားအေးတစ်ခေါက်ဆိုမယ်အစအဆုံးเนาနတ္တိနဲ့ဝိကတာဘာတော့ဟင်နတ္တိဆိုတာမရှိဘဲနဲ့ကျေးဇူးပြုတာအဲဒီဆိုတာဝိကတာဆိုတာကင်းပြီးတော့ကျေးဇူးပြုတာဝိကတာဆိုတာကင်းပြီးတော့ကျေးဇူးပြုတာဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကတော့အဋ္ဌိဆိုတာရှိပြီးတော့ကျေးဇူးပြုတာအဋ္ဌိဆိုတာကရှိပြီးတော့ကျေးဇူးပြုတာနတ္တိဆိုတာကမရှိဘဲနဲ့မလို့ကျေးဇူးပြုတယ်လေတဲ့ဟုတ်လားဖဲကရုဏာကြီးကတကယ်ကိုပဲကြီးညိုတာမကောင်းလားရှိပြီးတော့လဲကျေးဇူးပြုတယ်မရှိဘဲနဲ့မလဲကျေးဇူးပြုတယ်အဲ့တော့နတ္တိဆိုတာဘာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ယောဂီတို့အမနေရောင်မရှိဘူးဆိုရင်အရောင်မရှိတော့မိရောင်မရှိဆိုရင်အမဖြစ်ဖို့ကျေးဇူးမပြုဘူးလားနော်မိရောင်မရှိရင်ဘာဖြစ်ဖို့ကျေးဇူးပြုတာလဲအမဖြစ်ဖို့အမမရှိတော့ရင်အလင်းဖြစ်ဖို့ကျေးဇူးမပြုဘူးလားဒါမျိုးလည်းမရှိဘူးလားအလင်းရှိရင်အမောင်ရှိရမယ်အမောင်ရှိရင်အလင်းရှိရမယ်အဲ့ဒီလိုပဲတဲ့ဘုန်းကြီးတို့ဒီဟိုအနန္တရမှာသဘောပေါက်ရင်ဒီမှာသဘောပေါက်ဟုတ်လားဥပမာမြင်စိလက်ခံစိစုံစမ်းစိဘာလဲတော့မြင်စိလက်ခံစိစုံစမ်းစိဒီအနန္တရားတွေရတကယ်တခုနဲ့တခုကျေးဇူးပြုတာအကြာရှိတယ်လားမရှိဘူးအကြာမရှိဘဲနဲ့ကျေးဇူးမပြုဘူးလားနတ္တိဆိုတာမရှိတာဘယ်လိုကျေးဇူးပြုလဲတဲ့ဒီဘက်ကအနန္တရားတွေမရှိတော့ရင်ဟိုဘက်ဟာတွေတဖန်ဖြစ်ဖို့ကျေးဇူးမပြုဘူးလားအဲ့တော့မြင်စိကလေးချုပ်သွားတယ်မြင်စိကလေးကကြားစိတ်ဖြစ်ပေါ်အမြင်စိတ်ကလေးကလက်ခံစိတ်ကိုကျေးဇူးမပြုဘူးလားလက်ခံစိတ်ကနေပြီးတော့စုံစမ်းစိတ်ကိုကျေးဇူးမပြုဘူးလားအဲ့တော့မြင်စိတ်ကလက်ခံစိတ်ကိုကျေးဇူးပြုတယ်ဆိုလို့ချင်းမြင်စိတ်ကလေးမချုပ်သွားဘူးလားမြင်စိတ်ကလေးရှိသေးလားမရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ဒီနေရာမှာဘုန်းကြီးတို့ပါဠိယသမန္တရာနိရုဒ္ဓာဘာလဲဟဲ့ဒီမှာမဲ့ဆိုပြနတ်တိပစ္စည်းကိုခွဲပါနဲ့ဒီမှာအကောင်လုံးမှာပေါင်းပြီးတော့ဟုတ်တယ်မလားဒီနေရာမှာကောင်းစွာအချားမဲ့ချုပ်တာဘာလဲဟင်ကောင်းစွာအချားမဲ့ချုပ်တာဘုန်းကြီးတို့ရွတ်တဲ့ခါမှာအနန္တရပစ္စည်းရောတချို့ကတမန္တရပစ္စည်းဒီလိုရွတ်တယ်နော်အမတမန္တရပစ္စည်းတမန္တရဆိုရင် तू ကဒီပါဠိကပြတ်သွားတာဟုတ်လားအဲ့တော့ပါဠိတွေရွတ်တဲ့ခါမှာလည်း तू ကလိုတယ်တမန္တရပစ္စည်းရောရတယ်တမန္တရပစ္စည်းတို့လိုလို့လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားတမဆိုလို့ရှိရင်အညီမြနန္တရဆိုတာအချားမရှိတော့မဟုတ်ဘူး तू ကကောင်းစွာအချားမဖြစ်ကျေးဇူးပြုတယ်ဆိုတော့တန်အနန္တရဟုတ်တယ်မလားတန်ကောင်းစွာအနန္တရအချားမရှိတော့ကျေးဇူးပြုတယ်ဆိုတော့သူ့ကိုရွတ်မဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တမန္တရဘယ်လိုရွတ်မလဲတမန္တရခွဲယူလိုက်တာတမန္တရတန်ဆိုတော့ဥပါဒရပေါ်တွေ့နေနော်ဟာတမန္တရတမလို့တော့မှတ်ဖတ်တယ်ဘယ်လိုဖတ်မလဲတမန္တရဒီမှာလဲတမန္တရနိရုဒ္ဓတမန္တရနိရုဒ္ဓဆိုတာကောင်းစွာအချင်းမဲ့ချုပ်သွားတယ်ဆိုတော့ရဟန္တာတို့သုတိကျင်တဲ့စေတုကိုယ်တဲ့စေတိဒွေးပင်ညာတာဟုတ်တယ်မလားနံခန္ဓာအကုန်ပဲစေတုကိုယ်ကိုယ်တဲ့80နဲ့9ပါစေတိကဘယ်လောက်လဲ90နဲ့9ပါဒါဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာစိတ်ခန္ဓာဘာခန္ဓာလဲစိတ်ခန္ဓာဝိညာဉ်နဲ့ခန္ဓာဟုတ်တယ်မလားဒီစေတိခန္ဓာကဘာခန္ဓာတွေဖြစ်မလဲဆိုရင်ဟုတ်လားဝေဒနာဝေဒနာခန္ဓာတင်ညာတင်ညာခန္ဓာကျန်တဲ့90ဟာသင်္ခါရခန္ဓာစေတိခန္ဓာဘယ်နှပါလဲ3ပါစိတ်ခန္ဓာဘယ်နှပါလဲတပါဟုတ်တယ်မလားစိတ်ခန္ဓာတပါပေါင်းတော့နံခန္ဓာဘာနှပါလဲ4ပါအဲ့ဒီဒီမှာစိတ်တွေကိုယ်စားစိတ်တွေဒါတွေးပညာသာရတာပဲနံခန္ဓာဘာနှပါရတော့4ပါကောင်းစွာချုပ်တာကောင်းစွာအချားမဲ့ချုပ်တာဟုတ်တယ်မလားမြင်စိတ်ကလေးကောင်းစွာချုပ်သွားတယ်မလားယေမြင်စိတ်ကလေးကောင်းစွာချုပ်လို့ရှိရင်ဟိုဘက်ကလက်ခံစိတ်မဟုတ်ဘူးလားဟုတ်ပါရဲ့ဗျာတပံပြန်ပေါ်တာတခါတည်းပြီးပြန်ချုပ်တာလားတပံပြန်ပေါ်တာလားအဲ့တပံပြန်ပေါ်တာဘာစိတ်လဲဆိုလို့ရှိရင်လက်ခံစိတ်ဘာစိတ်လဲငေးအဲ့ဒီလိုပဲဒီမှာတမန်ဘာတွေလဲဆိုရင်စိတ်စေတဲ့တိတ်တွေဟုတ်လားဘာတွေလဲဟင်စိတ်စေတဲ့တိတ်ဟုတ်လား
တမန္တနိရောဓစိတ်ဓာစေတသိက္ခာဓမ္မဒီမှာကတ္တဘကထည့်ရမှာဟုတ်လားစိတ်စေတသိက္ခာကောင်းတာချုပ်တာပါလေစိတ်စေတသိက္ခာစိတ်ဓာစေတသိက္ခာဓမ္မခုနဒီမှာပြောခဲ့ပြီလေစိတ်ဘယ်လောက်လဲ89ပါအဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်လဲပါဠိလိုစိတ်ဓာဘယ်လိုခေါ်လဲစိတ်ဓာခုနစေတခန္ဓာဘယ်နှပါးလဲ52ပါးမှလားအဲ့52ပါးလုံးဘယ်လိုခေါ်လဲစေတသိက္ခာဓမ္မစေတသိက္ခာဓမ္မပေါင်းရင်စိတ်တာဓမ္မနဲ့စေတသိက္ခာဓမ္မပေါင်းလိုက်တော့စိတ်တာစေတသိက္ခာဓမ္မကောင်းစွာကောင်းစွာအခြားမဲ့ချုပ်တာဒီဘာတွေလဲစိတ်စေတသိက်တွေစိတ်89ပါးနဲ့စေတဘယ်လောက်လဲ52ပါးဟုတ်တယ်မလားဒါကြောင့်မသူပါဠိစီတော့ဘယ်လိုစီလဲတမန္တန္တရာနိရုဒ္ဓာစိတ်တာစေတသိက္ခာဓမ္မအဲ့ဒါတွေကပြီးပြန်ချုပ်တာလားပြန်ပေါ်မှာလားဟိမြင်စိတ်လက်ခံစိတ်စုံစမ်းစိတ်ဘုန်းတော်မြင်စိတ်ကိုမှပါဠိစီခဲ့တဲ့အနန္တရတမန္တရမှာသကဝိညာဏဓာတုတန်တမုဒ္ဒခသာဓမ္မအကြောင်းမြင်စိတ်ဟုတ်တယ်မလားမြင်စိတ်ဟိုဘက်ကလက်ခံစိတ်ဟာမနောဓာတုရာတမနစ်ဆိုင်လေးနေနော်မနောဓာတုရာတန်တမုဒ္ဒကနိစ္စဓမ္မနံအနန္တရပြစ္ဆေနာပြစ္ဆေယောဆိုတော့ဒါဆိုလို့ရှိရင်သကုမြင်စိတ်သကုဝိညာဉ်မြင်စိတ်ပြီးတော့ဗာလဲလက်ခံစိတ်လက်ခံစိတ်မပေါ်ဘူးလားလက်ခံစိတ်မပေါ်ဘူးလားဘုရားကျေးဇူးပြုတာလဲသကုဝိညာဉ်ကကျေးဇူးပြုတယ်ဟုတ်တယ်မလားကြည့်ပြီလေတပံပြန်မပေါ်ဘူးလားအဲ့တပံပြန်ပေါ်တာပါဠိကိုပတုပ္ပန္နနံလို့ခေါ်တယ်ဘာလဲဟဲ့ပတုပ္ပန္နနံပတုပ္ပန္နနံပတိဆိုတာတပံဥပ္ပန္နပြန်ပေါ်တာဟုတ်တယ်မလားဖြစ်ပေါ်တာတပံပြန်ပေါ်တာဒီစိတ်စေတဲ့ဒီမှာချုပ်ဒီမှာပြန်ပေါ်ဟုတ်တယ်မလားဒီဘက်မှာချုပ်ဟိုဘက်မှာပြန်ပေါ်မြင်စိတ်တွေဒီဘက်မှာချုပ်လက်ခံစိတ်တွေဟိုဘက်မှာပြန်မပေါ်ဘူးလားလက်ခံစိတ်ဒီဘက်မှာချုပ်စုံစမ်းစိတ်ဟိုဘက်မပေါ်ဘူးလားစုံစမ်းစိတ်တွေဒီမှာချုပ်ဟုတ်ကဲ့ဆုံးမစက်ဒီမပေါ်ဘူးလားအေးအဲ့ဒါလို့တဖန်ပြောပြန်ပေါ်တာပါကောလဲပတုပ္ပန္နံဆိုရင်စေတိတ်ဒီဟာလဲစေတိတ်ဒါစေတိကာနံဓမ္မနံတဖန်ပြန်ပေါ်တဲ့စိတ်စေတိတ်ဒီဟုတ်တယ်မလားတဖန်ပြန်ပေါ်တာလည်းပဲစိတ်စေတိတ်ကောင်းစွာချုပ်တာလည်းစိတ်စေတိတ်ဒါပဲပါဠိဟုတ်တယ်မလားကောင်းစွာချုပ်တဲ့စိတ်စေတိတ်ကိုပါဠိလိုဘယ်လိုပြောလဲတမန္တရာနိရုဒ္ဓာစိတ်ဓာဇတိကဓမ္မတဖန်ပြန်ပေါ်တဲ့စိတ်စိတ်တွေဘယ်လိုပြောလဲပြုတ်ပါတယ်ဟုတ်လားအေးဒီကရဟနာတို့သုတိကျင်တဲ့စိတ်တွေကိုစေတွေးပြညာဟုတ်လားမလားဒါပဲရဟနာတို့ဟုတ်လားသုတိကျင်တဲ့စိတ်တွေကိုစေတွေးပြညာရဟနာတို့သုတိနဲ့တကွာစိတ်တွေကိုစေတွေးပြညာဒါပြောဟုတ်တယ်မလားရဟနာတို့သုတိကတော့တဖန်ပြန်ပေါ်တဲ့အကြောင်းရှိသေးလားသူ့ကိုကျင်လိုက်ရတယ်ဟုတ်လားဒီလိုမျိုးဒါတွေကဘုန်းကြီးတို့ဒါဘုသူတ္တပြပြောပြတာဟုတ်လားပါဠိရအောင်မဆိုတော့ကဲဒီမှာသဘောပေါက်လားဟိကောင်းသာချုပ်ပြီးတော့စိတ်စေတိတ်တာကောင်းသာချုပ်ပြီးတော့ဟုတ်တယ်မလားပြန်တဖန်မှာမဟုတ်လားဒီဘက်ကပစ္စည်းတရားဟိုဘက်ကပစ္စုပန်တရားဒီဘက်ကအကြောင်းတရားဟိုဘက်ကဘာလဲပေါင်းလိုက်တော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဘာလဲဟိအကြောင်းနဲ့အကျိုးတဖန်ကောင်းသာချုပ်တာလည်းစိတ်စေတိတ်တဖန်ပြန်မော်တာလည်းပဲစိတ်စေတိတ်ဒါကြောင့်မို့ဒီဘက်ကတမန္တနာနေတော့ကောင်းသာချုပ်သွားတယ်ဆိုတော့အလင်းတက်လေးရမရှိရင်ဘဒုအကျိုးပေးပါလဲအမောင်တက်ကိုအာကျိုးပေးပါလေအာဒီဘက်ကအမောင်ချုပ်ပြီဆိုရင်ဘာဝကျိုးပေးပါလဲအမောင်နဲ့လင်းဟုတ်တယ်မလားနတ်တိဆိုရင်လည်းမရှိတာလဲကျေးဇူးပြုတယ်ဖခင်ကမရှိတာလဲမရှိကျေးဇူးပြုတယ်ကဲဆိုကြည့်မယ်နတ်တိပစ္စယောတိနတ်တိပစ္စယောတိတမန္တရာနိရုဒ္ဓာပတုပ္ပန္နနံစိတ်ဓာစေတသိက္ခာနံဓမ္မနံနတ်တိပစ္စေနာပစ္စယောနောက်တကဘာလဲဝိကရပစ္စည်းဘာလဲကင်းတာဘာလဲကင်းတယ်ဆိုတော့တူတူပါပဲကင်းတာလည်းမရှိတာနဲ့မရှိတယ်လည်းကင်းတာကင်းတာလည်းမရှိတာတိုးတော်လည်းပဲတချို့နတ်ပြန်မှန်နေကြတော့နတ်တိပစ္စည်းရွတ်လိုက်တော့စိတ်ကဟိုတွေးဒီတွေးဆိုတော့တရားမရလိုက်ဘူးဟုတ်တယ်မလားမရလိုက်တော့မြတ်စွာဘုရားဝိကရပြန်ဟောတော့ဝိကရကြမှာတို့လည်းမှတ်မိပြီးတော့အရိယာမဖြစ်သွားဘူးလားအေးဒါပုဂ္ဂလိစာတရားထပ်ဟောရတာဟုတ်လားထပ်ဟောရဆိုတော့အဲဒါဝိကရပစ္စည်းဘာပစ္စည်းလဲဝိရပစ္စည်းဝိရပစ္စည်းကြတော့နိရုဒ္ဓာဆိုတော့နတ်တိဆိုတော့နိရုဒ္ဓာလို့သုံးတာကိုဟုတ်တယ်မလားဝိကရဆိုတော့တမန္တနာဝိကတာဘာလဲဒီမှာနိရုဒ္ဓာစားမှာဘာစားထုံးမလဲတမန္တနာဝိကတာကင်းတာဘာလဲဝိကတာတမန္တနာဝိကတာစိတ်ဓာစေတသိက္ခာဓမ္မပတုပ္ပန္နနာစေတသိက္ခာဓမ္မနာဒါပဲဝိကရပစ္စေနာပစ္စယောမတူးလားဟဲ့ကဲဆိုကြည့်မယ်ဝိကတာပစ္စယောဒီကဲနတ်တိပစ္စယောဆိုကြည့်လိုက်နတ်တိပစ္စယောဒီ
ကဲဒီဘက်ကဝိကရလည်းပဲ तू आ လာရောက်မရှိတာနေထွက်ဖို့ကျေးဇူးမပြုဘူးလားနေမရှိတာလာထွက်ဖို့ကျေးဇူးမပြုဘူးလားအဲ့ဒါပါလဲဝိကရဟုတ်လားအဲအလင်းမရှိတာအမောင်ဖြစ်ဖို့အမောင်မရှိတာအလင်းဖြစ်ဖို့အဲ့ဒါပါလဲနတ်တီအဲ့တော့24ပြည့်စီမကုံအောင်လားဟေကုံသွားပြီဆိုတော့ကဲဘုန်းကြီးတို့ဖြည်းဖြည်းနဲ့မှန်မှန်ပီပီတတလေးနဲ့ဒါဖျိုင်းကတော်မြတ်ကြီးရဲ့ညံတော်ကြီးကိုပူဇော်ကြရအောင်ဟုတ်လားပူဇော်ရမယ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့မှန်မှန်လေးပူဇော်ရမယ်ဟုတ်လားဒါပြီးပြီတစ်ခေါက်တော့ဆိုလိုက်မယ်နော်ဟေတုပစ္စယောအာရမ္မနာပစ္စယောအရိဝရိပစ္စယောအနန္တရာပစ္စယောဓမ္မနန္တရာပစ္စယောသာသာဒပစ္စယောအညာမညာပစ္စယောနေတယပစ္စယောဥပါနေတယပစ္စယောပုရိသာဒပစ္စယောပိစ္ဆာသာဒပစ္စယောအာသေဝနာပစ္စယောကမ္မပစ္စယောဝိဘာဂပစ္စယောအာဟာရပစ္စယောဣန္ဒြိယပစ္စယောဇာနာပစ္စယောမေဃပစ္စယောတံပြုဒ္ဓပစ္စယောဝေပြုဒ္ဓပစ္စယောအာတိပစ္စယောနာတိပစ္စယောဝိကတပစ္စယောအဝိကတပစ္စယောဟောတိဟေတုပစ္စယောတိဟေတုဟေတုတံပြုဒ္ဓကာနံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနာနိစ္စရူပနံဟေတုပစ္စေနာပစ္စယောအာရမဏပစ္စယောတိရူပယရဏသကုဝိညာဏဓာတုယတံတံပြုတကနိစ္စဓမ္မနံအာရမဏပစ္စေနာပစ္စယောတတ္ထာယရဏသောတာဝိညာဏဓာတုယတံတံပြုတကနိစ္စဓမ္မနံအာရမဏပစ္စေနာပစ္စယောခန္ဓာယရဏကာနဝိညာဏဓာတုယတံတံမြုတ်တကနိသဓမ္မနံအာရမဏပစ္စေနပစ္စယောရာသာယရဏစေဝဝိညာဏဓာတုယတံတံမြုတ်တကနိသဓမ္မနံအာရမဏပစ္စေနပစ္စယောနာဓာတုယတံတံမြုတ်တကနိသဓမ္မနံအာရမဏပစ္စေနပစ္စယောရူပယရဏတတ္ထာယရဏခန္ဓာယရဏရာသာယရဏပုရဘာယရဏမနောဓာတုယတန်တမြုတ်တကနိသဓမ္မနံအာရမဏပိစေနပိစယောတပ္ပိဓမ္မမနောဝိညာဏဓာတုယတန်တမြုတ်တကနိသဓမ္မနံအာရမဏပိစေနပိစယောယံယံဓမ္မအာရဘယေယဓမ္မဥပိသန္တိစေတသရတိကဓမ္မတေတေဓမ္မတေတံတေတံဓမ္မနံအာရမဏပိစေနပိစယောအဓိပတိပိစယောတိသန္ဓာအဓိပတိသန္ဓာသံယုတ်တကနံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနာနိသရူပနံအာဓိပတိပိစေနပိစယောဝိရိယအာဓိပတိဝိရိယသံယုတ်တကနံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနာနိသရူပနံအာဓိပတိပိစေနပိစယောစိတ်ဓာအာဓိပတိစိတ်နသံယုတ်တကနံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနာနိသရူပနံအာဓိပတိပိစေနပိစယောဝိမန္တာအာဓိပတိဝိမန္နသံယုတ်တကနံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနာနိသရူပနံအာဓိပတိပိစေနပိစယောယံယံဓမ္မံကရုံကတ္တဝါယေယေဓမ္မဥပိသန္တိစေတသရတိကဓမ္မတေတေဓမ္မတေတံတေတံဓမ္မနံအာဓိပတိပိစေနပိစယောအနန္တရပိစယောတိသကုဝိညာဏဓာတုတန်တမြုတ်တကသဓမ္မာမနောဓာတုယ
Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Dhoda venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Kana venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Seva venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Kaya venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Anandara bisena biseyo Purima kudala dhamma Bidhimana kudala dhammana Anandara bisena biseyo Purima kudala dhamma Bidhimana abhyakarana dhammana Anandara bisena biseyo Purima akudala dhamma Bidhimana akudala dhammana Anandara bisena biseyo Purima akudala dhamma Bidhimana abhyakarana dhammana Anandara bisena biseyo Purima abhyakara dhamma Bidhimana abhyakarana dhammana Anandara bisena biseyo Purima abhyakara dhamma Bidhimana kudalana dhammana Anandara bisena biseyo Purima abhyakara dhamma Bidhimana akudalana dhammana Anandara bisena biseyo Yedha dhammana anandara Yeye dhamma obhizandi Saida sredhika dhamma Tede dhamma Tedan dhammana Anandara bisena biseyo Dhammanandara biseyo de Saguvanyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Dhammanandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammanam Dhammanandara bisena biseyo Dhoda venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammana Dhammanandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammana Dhammanandara bisena biseyo Kana venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammana Dhammanandara bisena biseyo Mano dhadu Tantamyo daga sa dhamma Mano venyana dhaduya Tantamyo daga ninsa dhammana Dhammanandara bisena biseyo Seva venyana dhadu Tantamyo daga sa dhamma
Manodaduya Dhanemodaganesa Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Manodadu Dhanemodagasa Dhamma Manovijnana Daduya Dhanemodaganesa Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Kaya Vijnana Dadu Dhanemodagasa Dhamma Manodaduya Dhanemodaganesa Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Manodadu Dhanemodagasa Dhamma Manovijnana Daduya Dhanemodaganesa Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Kudala Dhamma Vidhimana Kudala Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Kudala Dhamma Vidhimana Abhyakarana Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Akudala Dhamma Vidhimana Akudala Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Akudala Dhamma Vidhimana Abhyakarana Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Abhyakarana Dhamma Vidhimana Abhyakarana Dhammanam Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Abhyakara Dhamma Vidhimana Kudalana Dhammana Dhammananabhisena Abhiseyo Purima Abhyakara Dhamma Vidhimana Akudalana Dhammana Dhammananabhisena Abhiseyo Yedan Dhammana Dhammanandara Yeye Dhamma Upisandi Saitas Redhika Dhamma Tede Dhamma Tedan Dhammana Dhammanandara Abhisena Abhiseyo Dhadada Abhiseyo Di Sadara Khanda Arubino Inyaminya Dhadada Abhisena Abhiseyo Sadara Mahabuddha Inyaminya Dhadada Abhisena Abhiseyo Ukane Kane Namarubha Inyaminya Dhadada Abhisena Abhiseyo Saita Asiratika Dhamma Saita Dhammautanana Rupanam Dhadada Abhisena Abhiseyo Mahabuddha Upara Rupanam Dhadada Abhisena Abhiseyo Rupina Dhamma Arupina Dhammana Kaisi Kale Dhadada Abhisena Abhiseyo Kaisi Kale Dhadada Abhisena Abhiseyo Inyaminya Abhiseyo Di Sadara Khana Arupino Inyaminya Abhisena Abhiseyo Sadara Mahabuddha Inyaminya Abhisena Abhiseyo Ukane Kane Nama Rupa Inyaminya Abhisena Abhiseyo Nedaya Abhiseyo Di Sadara Khana Arupino Inyaminya Nedaya Abhisena Abhiseyo Sadara Mahabuddha Inyaminya Nedaya Abhisena Abhiseyo Saita Asiratika Ukane Kane Nama Rupa Inyaminya Nedaya Abhisena Abhiseyo Saita Asiratika Dhamma Saita Dhammautanana Rupana Nedaya Abhisena Abhiseyo Mahabuddha Upara Rupana Nedaya Abhisena Abhiseyo Sakhayarana Sakhuvijnana Daduya Dhanamyodaganesa Dhammana Nedaya Abhisena Abhiseyo Todayarana Todavijnana Daduya Dhanamyodaganesa Dhammana Nedaya Abhisena Abhiseyo Kanayarana Kanavijnana Daduya Dhanamyodaganesa Dhammana Nedaya Abhisena Abhiseyo Sengwa Yarana Sengwa Vijnana Daduya Dhanamyodaganesa Dhammana Nedaya Abhisena Abhiseyo Kaya Yarana Kaya Vijnana Daduya Dhanamyodaganesa Dhammana Nedaya Abhisena Abhiseyo Yarupa Nedaya Mano Dhadusa
Manawanyana dadusa wedandi Danduba manodadu yasa Manawanyana dadu yasa Dandamyodaganinsa damanam Nedeya bise na bise yo Uba nedeya bise yo di Purema purema kudala dhamma Pidimana pidimana kudala na damanam Uba nedeya bise na bise yo Purema purema kudala dhamma Pidimana pidimana akudala na damanam Kedinsi uba nedeya bise na bise yo Purema purema kudala dhamma Pidimana pidimana abhyakara na damanam Ubane deya bise na bise yo Purema purema akudala dhamma Pidimana pidimana akudala na damana Ubane deya bise na bise yo Purema purema akudala dhamma Pidimana pidimana akudala na damana Kedinsi ubane deya bise na bise yo Purema purema akudala dhamma Bidimana bidimana abhyakarana dhamana Ubanideya bise na bise yo Purima purima abhyakara dhamma Bidimana bidimana abhyakarana dhamana Ubanideya bise na bise yo Purima purima abhyakara dhamma Bidimana bidimana kudalana dhamana Ubanideya bise na bise yo Purima purima abhyakara dhamma Pidimana pidimana akudala na damana Ubane deya bise na bise yo Udubodhanambi Ubane deya bise na bise yo Pogalobi Ubane deya bise na bise yo Dinadhanambi Ubane deya bise na bise yo Purisada bise yo di Sakayarana Saku vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Toda yarana Toda vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Kana yarana Kana vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Sengwa yarana Sengwa vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Kaya yarana Kaya vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Rupa yarana Sakhu vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Tada yarana Tada vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Kana yarana Kana vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Radha yarana Sengwa vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Purava yarana Kaya vinyana daduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Rupa yarana Tada yarana Kanda yarana Radha yarana Purava yarana Manodaduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Yarupa naidaya Manodadusa Manovinyana dadusa Vedandi Dandupa manodaduya Dandamyodaganinsa dhamana Purezada bise na bise yo Manovinyana dadusa Dandamyodaganinsa dhamana Kensi kale Purezada bise na bise yo Kensi kale Na purezada bise na bise yo Pisazada bise yo di Pisazada Saita sredika dhamma Purezada da Imada kaya da Pisazada bise na bise yo Adevana bise yo di Purema purema kudala dhamma Pidimana pidimana kudala na dhamma Adevana bise na bise yo
Purema agudala dhamma Bidhimana bidhimana agudala dhammana Adivana bisena biseyo Purema kriya bhyakara dhamma Bidhimana kriya bhyakara dhammana Adivana bisena biseyo Kama biseyo di Kudala kudala kama Vipagana kanana Katadasa rubana Kama bisena biseyo Sirena tamyodagana dhammana Tandamodana ninsa rubana Kama bisena biseyo Vipaga biseyo di Vipaga sararo khanda Arubino inyaminya Vipaga bisena biseyo Hara biseyo di Kaveli garo haro Imanda kayada Hara bisena biseyo Arubino hara Tamyodagana dhammana Tandamodana ninsa rubana Hara bisena biseyo Einariya biseyo di Sakhundariya Sakhuvanyana dhaduya Tandamyodagana ninsa dhammana Indriya bisena biseyo Tote indriya Tote avinyana daduya Tandamyodaka ninsa dhamana Indriya bisena biseyo Kana indriya Kana avinyana daduya Tandamyodaka ninsa dhamana Indriya bisena biseyo Sewa indriya Sewa avinyana daduya Tandamyodaka ninsa dhamana Indriya bisena biseyo Kaya indriya Kaya avinyana daduya Tandamyodaka ninsa dhammana Indriya bisena biseyo Rupa svita indriya Katata rupana Indriya bisena biseyo Arupino indriya Tamyodaka dhammana Tandamyodaka ninsa rupana Indriya bisena biseyo Sana biseyo di Sani ngani Sana tamyodagana dhamana Tandamodana ninsa rubana Sana biseyo na biseyo Mega biseyo di Megi ngani Mega tamyodagana dhamana Tandamodana ninsa rubana Mega biseyo na biseyo Tamyoda biseyo di Sadaro khanda arubino Inyaminya Tamyoda bisena biseyo Webyoda biseyo di Rubino dhamma Arubina dhammana Webyoda bisena biseyo Arubino dhamma Rubina dhammana Webyoda bisena biseyo Adi biseyo di Sadaro khanda Arubino Inyaminya Adi bisena biseyo Sadara Mabuddha Inyaminya Adi Bisena Biseyo Ukane Kane Namaruba Inyaminya Adi Bisena Biseyo Seda Sredika Dhamma Seda Dhamudana Narubana Adi Bisena Biseyo Mabuddha Ubara Rubana Adi Bisena Biseyo Kayarana Saku Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Toda Yarana Toda Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Kana Yarana Kana Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Sewa Yarana Sewa Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Kaya Yarana Kaya Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Rupa Yarana Saku Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Tada Yarana Tada Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo Kanda Yarana Kana Vinyana Daduya Tandamyodaka Ninsa Dhammana Adi Bisena Biseyo
Radayarana Sewa Vajana Daduya Tanabodaganisa Damanam Adi Bizena Pithaya Puravayarana Kaya Vajana Daduya Tanabodaganisa Damanam Adi Bizena Pithaya Rubayarana Tadayarana Kandayarana Radayarana Puravayarana Manodaduya Dandamyodaganinsa Damanam Adipisena Piseyo Yarupan Neidaya Mano Dadusa Mano Venyana Dadusa Vedanti Dandupan Mano Daduyasa Mano Venyana Daduyasa Dandamyodaganinsa Damanam Adipisena Piseyo Nadi Piseyo Di Tamanandara Nirodha Saita Siddhi Gadama Patupananam Saita Siddhi Gadana Damanam Nadi Pisena Piseyo Vigata Piseyo Di Tamanandara Vigata Saita Siddhi Gadama Patupananam Saita Siddhi Gadana Damanam Vigata Pisena Piseyo Avigata Piseyo Di Sadara Kana Arbino Inyaminyam Avigata Pisena Piseyo Sadara Ma Buddha Inyaminyam Avigata Pisena Piseyo Ugane Kane Namarubam Inyaminyam Avigata Pisena Piseyo Seda Siddhika Dhamma Seda Dhamotanana Rubanam Avigata Pisena Piseyo Mahabuddha Uvara Rubana Avigata Pisena Piseyo Sekhayarana Sekhu Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Todayarana Toda Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Kana Yarana Kana Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Sewa Yarana Sewa Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Kaya Yarana Kaya Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Rupa Yarana Sekhu Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Tadayarana Toda Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Kandayarana Kana Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Radayarana Sewa Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Puravayarana Kaya Vajnana Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Rupayarana Tadayarana Kandayarana Radayarana Puravayarana Mano Daduya Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Yarupan Neidaya Mano Dadusa Mano Venyana Dadusa Vedanti Dadupan Mano Daduyasa Mano Venyana Daduyasa Tandamyodaganinsa Damanam Avigata Pisena Piseyo Dadu Dadu Dadu